ia solulu ta itasi o le tātou whaatala noanga ma le awhionga i a ngalu ma le mana tipi au tanga vaia le olo o tautuaina le o tātou polokalame mai tustono si o tātou atunu upele o Samoa. Ia whaatalo whaatuai ma lo soifua ma lo langi mai lau sunga ngalu ma le mana. O le tausala ma le ngaruenga i le nei taiao ro e whenga i fui ma le tautuaina o si o tātou utunu. Ma lo soifua. Soifua lau leinga lu ma le mana o a mai le tātou tau i tustono Samoa. Ia, olo o polinga e au le nei mai le tau o le asalulu i le tātou utunu. Ia, tari tonu olo o iei hui nisi tei me whapenao na to uru ti munga. Ia, o le au te le ngai o le tau. Tanu me lawa le amitanga po nei tau sanga pou olo o le nei tau tātou utunu. Mana ia. O leo lo o mau atu fo i tātou tala tūsa o mai lunga leo benga te whailangi i tāpenanga fo i awale tali malo le tātou atunuu i le tātou au le tua Samoa. E ma whai ona whaalau tele le avaenga pe to afia nisi fo i o sui o le tua Samoa. Ia ma nisi fo i o tāpenanga na alo atua i le tātou malo whamulu mole ngalu male mana. Ia, atonu le sa mai mo ina fo lava ia so umawae ia le tātou tali whaaloalo. I le taunu mai fu el tātou tō Samoa ma le pulenga i Pōkalame so i sa whapenao na whatino. Ia lenu tau alunga la le Pōkalame fo i le malanga i Sawai. Ia, i le astonai. Ia, tali umai fo ia whapenao na awai le tātou au i le painga lotu fo i sa whapenao na tāpua ia i le whakasa i sa napu. Ia ma le pōla leo le Australian te nei sa pai ai fo i tali whalalo le maloma. Tu fai foi ia nai me alofa foi o mo fai ona nga fatia el tatu malo ala mai le pulenga le o tupe teu pa va malo po le sifa. Le la mo ai lus fur valu sui ato le au no winga o tamata halo o le fia onga lango ma le pulenga ato lus fur valu. O la to te lima feta la tangata to tas. E di malanga mai nai tamai e to fai o i ngelani ya lai mo wala to siaki hui te limafe te loa la fa li liu i pauni tupe peritania ya mo wele na i se ni ko so sonia la to ai tu se lau pasu wa pele tupe le na lo el sipa ya fa popular se lau pasu wa pele na el sipa de lima se lau wa e na mai al fa la tonga na le malo le sa fa tupe le malanga mai el tato au ya matonge fo isi ba na pe te malo matulanga papena ai ole tawia ia po le balofa ele o stawi lo u tel tonu ole balofa le tai ni mato mo o mercato au to samo ka stairi tenino le o mona i se le ni fo ie pa balofa i tawia ai fo i al tato au Mali le vaenga ngalu male mana. Tele fo ilu i tauma a whenga tāna fisoa i nai le nātau sanga a le whenga malanga Samoa e mawhaiona e saunoa i le vaenga whamulu mole ngalu male mana? Ia, o te lo olu i tau te le aia sa whenga i matatou le tau sanga walwa tu nei. Al wha mai COVID is fruiba. Awa pea ona saunoa po i saunoa nga whamanuia le te tai na maro te mai tai pārimi. O le tūlanga e wha mai COVID i pui ngor tātou o sunu o mai rea matanga o le nātau sang. Ai tātou o i furi masina o mati waru i tuar wha mai le community. O le tūlanga whaingtāna i le lui tau sai ai ona ua pesi wha mai i tuar tātou o sunu. Ia whano fui olo nisi ona wha mai to lus furuiva le whano ola i le COVID is furuiva. Ai mai le nā pipisi i tua o le wha mai. O le isi lui tau tele le sai ai. Ia po a whea toi tala i tātou malanga masani. O mai au kuso, o toi tala, ia au i tu alfa ma, ia lela ia i male pina ngalo po e malo. Leo ku tātou wola whaatasi Markovic, rono winga. E whai ala pui nga matala to e malanga mai o tangata ma malanga atu pui pa. Awe ese pui ia pui nga sa ia i sa pa maru siam pa whainga tai. Pui ona patino nisi o whainga malanga sa malanga mai ia tātou tino. Ia lea ua tātou wola whaatasi mare wha mai teni. Ia ma ua te tala fo i le malanga mai, wa le tūlanga na iru i tau. Pe wha pe whiona tātou tau awe pui nga pe a te tala mai malanga. Ia lea ua whain tātou tau awe ina hoi pui nga anga le mai nisi o malo i whafo, so swani le tātou malo e wal wha tinonga pui. Ia ma toi fo i a tūlanga māsani fo i au nanga ma tau tua i le tūlanga sa iai au le i iai se COVID is furuiba.
Speaking of puipuinga nga lumalemana, leo lo ofisilingia le malu o le puipuinga fo'i o le malai va'alele I faleolo ona o nisi fo'i tūlanga sa iai I le mawhaiona malanga o se tasi o tamaita I Samoa I fiti. O le ale tūlanga wo o iai le vaenga wha'amolumole. Ia, whaftai, atonu o le vaenga lea. Ia, te lea fesiri ai. Aua o le fesiri mua. O le ale tūlanga la iai le puipuinga o le tātou malai va'alele. Awa ana whapea o se tangata na malanga mai o tātou o tunu umamuto malanga ese te fuakua ngai whātino ese si ngai o ingaso tūla pono o noa pia ele ola mara soi kua o tangata i malai wa lele ma tangata malanga ia o tūlanga ese na te lofu ilai whaini sa ili ilinga whāno toi whale ale pūlenga malai wa lele tau sa ili pe sa whao pia wala ie la tū me po ata hoi nei e po e iata o tangata i tono malai wa lele te awana maua ina ia po pena sa o pia tuai te matai lea malu atualu lungo le va'alele alu le va'alele I piti ia lena maua I tono le paleui le va'alele ala ela pia ia o mo lalo le pasese ia tulanga na atonu polni va ia so ia ua mo fu ise aba no fu I le tanga ruenga le pele nga masan si tau fam tala mai pola tulanga ela tu sa I linga wala fa su nga leo a mo fu ini mau le e pa ia ini mo ria ngai fa pena fa pa ilo mai a le tulanga na mo le festiri na teni a wa watu wal danga ta malanga ho e fa ali lo tu spola ia sa ya lu o le va nga le tu e le tu spola pa ali ia uma va nga uma ia watu la ia le uvisa te alwa ia taselme nga malanga ia tunu u la ti o tato tonu le pulenga le pa ele ini visa fa e lu piti Naro watu ai piti matona nei e tu skola sa mo e tu lai piti o mi ale de tous fua sa voile te no foi o se tangata sia set ele pele watu ina New Zealand mo stadia e tau tau sanga visa al fesili na wai al watu sara pete alu va pena I piti e te watu fa ali tu skola ia ona mo wai le o fa ali fo ile pepa voile o le no for valele ale sila fesili pepa fena sa o watu no fo tono valele Awai tau na whaali le boarding pass I hoi le tangata whainga ruenga o le valele. E ilo ai po le anu mela no foa no foa. O le si foi la na tūlanga le titi lai pesa awai tau ana maua mai tono le valele to au mai lalo le valele. E ale ana lua tua I sa watu I le valele o ai lunga le valele ti el no foa rua I fit. Wow. Ia, o le si la na tūlanga tau patentali ai sa I linga hoi msu nga le se tau o mai pole atonu le tūlanga na tupu. Ia, mau a fo inisi suinga I te tauana whai le tato malaba lele. Na ia, awane I toi tupu mai ei le vaenga le? Sa o le leia tenin, wa ana whapene I la o se tangata e sola. O le sola no leia I se a pianga I se soli tūla pono o pole alau. Ia luna e sawa ia I tuainga alu le aluai. Mali. Ai ole tu hoi la le to o se lui tau hoi le le pulenga yo bla ba le ma ba nga umba o nanga pe malanga inga I tono bla ba le e tauna si to I tu langa ia ina wona I to e tu le mai lumana Mali e wa fo ile saunga le mo fo I o tatou tangata ma vaenga malanga fa mo le ngal mo le mana ele mai ele ta fa talo no anga I nei tai o ani si va vaenga e mawhaiona e po headlines o le afa lau tele mai le tatou news I le tau le valu I le tai au nei. To lua pepe na whanau tau sanga fau, pepe urua I pepe aia na whanau le tau sanga fau urua orua tolu. O le wasi tia tupe mai whafo mo Samoa, tātou tupe whamori, I le whai ungo le tau sanga umai atu nei. Le vuru whai tia I tā lafo le malo Samoa I le iwas furu ono, tesi ma le tolu miliona tā la. To e whai tia po I le o loa tau mawhane o le ani janini fole o loa le tau langa o pia. Ai ua mai a Sofia Fia, ia ua toe whaawau I le so, au nanga masani o le tātu o se loo pisinisi ma au nanga whapena, ai o le songa fua asau le soipa. Koto a talai au nanga masani al malo. Whaptai te le lawa I lawa fionga ngalu ma le mana ia mo le ta whaatalanoanga ma le whaalau te le ina fo I o nisi o vaenga o loo tula I mai tono si o tatou o tunuu. Manuia le tausanga fo ia ma manuia fo I lava singa o le nei aso ngalu ma le mana. Ia, whapena fo I tenei, manuia fo I lau tautua mga ruenga o le nei aso luru. Tai lea ua luasfulu ono minute wa te ei nei le I tula e fitu whaafonga mai o tatou polo kalame.